Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد. إذن فيديو اليوم غادي نشوف فيه l'orthographe et dictée. إذن عندنا les mots invariables ou bien les mots qui ne changent pas. إذن هما les mots اللي تيبقاو ديما في نفس الكتابة، ما تنزيدو ليهم حتى شي حاجة، ما تنقصو منهم حتى شي حاجة، ديما تلقاوهم في لي فراز بنفس الحروف، نفس الكتابة. دونك غادي نبداو بجوبسيرف اي جو ديكوفر. عندنا واحد النص غادي نقراوه وغادي نجاوبو على لي كيستيون الخاصة بهاد النص. إذن dans la maison on peut voir la chambre, la cuisine ou la salle à manger de Monet. Tout est resté comme avant. On peut se voir sa collection de peintures japonaises. À côté de la maison, on peut voir deux ravissants jardins. Ces jardins ont beaucoup de charme. Dans le jardin d'eau, on peut voir le fameux pont japonais, les arbres, la petite rivière. Tout y restait semblable aux peintures de Monet. Donc, سؤال أول. Où se trouve la chambre, la cuisine et la salle à manger? Donc, d'après le texte, donc les pièces donc se trouvent dans la maison. Donc, dans la maison. La chambre, la cuisine et la salle à manger se trouvent dans la maison. 2. Où se situent les deux ravissants jardins? Fin كاينين هاد les deux ravissants jardins donc à côté de la maison. Donc les deux ravissants jardins se situent à côté de la maison. Quels sont les mots qui t'ont permis de répondre? يعني الكلمات اللي ساعدونا اننا نجاوبوا على les questions. Donc les deux premières questions. Donc dans, à côté de. Comment appelle-t-on ces mots? هاد les mots هادو ديما تلقاوهم بنفس l'écriture. دون ديما كنلقاو هذا، ما عمرنا ما كنلقاوها غير بالدي ان ولا با ان اس سون دي. دونك ديما هاد ليكريتور هي اللي غنلقاو في كلشي الكتب، في كلشي. دونك حياتنا كامله ديما دي ان اس. دونك توجور هاد لي ميم ليتر هادو نفس الشيء ا كوتي دو. دونك سو سون دي مو انفاريابل اللي ما تيتغيروش. دونك ما عمرهم تيتغيروا ولا تيتصرفوا. دونك فوالا غادي ندوزو je manipule, je réfléchis, je relève les autres mots invariables qui se trouvent dans le même support. Donc le support عندنا beaucoup, avant, aussi, à, comme, ou. Donc هادو des mots invariables اللي استخرجناهم من نفس لو support، يعني من نفس التكست اللي شفنا في الوضعية ديال الانطلاق. بالنسبة لا دوزيام كيستيون جو كلاس لي مو روليفي دون لو تابلو سويفون. دونك هاد لي مو هادو غادي نصنفوهم. دونك عندنا دي زادفيرب بحال افون، بوكو، اوسي. عندنا دي بريبوزيسيون دونك باغ اكزومبل ا دو، وعندنا دي كونجونكسيون دو كورديناسيون دونك باغ اكزومبل او. دونك فوالا الدرس سهل. عندنا دي مو انفاريابل اللي ما تيتغيروش، يعني شاك مو اللي ما تيتغيرش دونك كيبقى ستابل، ما تنزيدو ليه حتى شي حاجه. ما عمرو تيتبدل مع دونك تنوظفوه مع الفيمينا، كنوظفوه مع الماسكولين، في البلوريال، في سانغولي. يعني ما مرتبطش لا بالجنس ولا بالعدد. دونك ني لو جونغ ني لو نومبر، دونك كيتسمى مو انفاريابل. دونك فوالا غادي ندوزو جو روتيان وابري غادي ندوزو لي كيستيون. دونك لي مو انفاريابل سون دي مو كي نون ني جونغ ني نومبر. ما عندهم لا، ما نقدروش نقولوا هذا مؤنث ولا مذكر ولا فرد مفرد ولا جمع. دونك ما مرتبطينش. دونك ني جونغ ني نومبر. دونك il en existe plusieurs catégories فيهم بزاف د الانواع. عندنا les prépositions, les adverbes, les conjonctions. donc voici les principaux mots invariables. يعني كاينين وحدين اخرين ولكن هادو غير اللي كنستعملوا بزاف. donc préposition par exemple à, par, pour, avec, sans, chez, vers, etc. conjonction de coordination donc عندنا مي ou donc hors écart. donc هادو راه ساهلين كنقدروا نحفظوهم. دونك فواحد لا فراز مي او اي دونك اورنيكار، مي او اي دونك اورنيكار كنبقاو عاقلين عليهم. لي زاد فيرب حتى هما عندهم انواع، كاينين دو مانيير، بيان، فيت، جونتيمون ايتترا. دوطون اللي كيعبروا على دونك دو مانيير هي الحاله، يعني كيعبروا على الحاله كيفاش مثلا بيان، فيت، جونتيمون، رابيدمون ايتترا. عندنا دو طون، de temps hier, demain, autrefois يعني الزمان. de lieu ici, là, dehors, dessous, dedans donc المكان. de quantité, quantité هي الكمية donc beaucoup, peu, moins, plus, trop etc. de négation يعني النفي ne pas, ne plus, ne jamais, ne rien donc etc. إذا غادي ندوزو les questions
دونك ديال je m'entraîne je m'évalue. غنبداو ب je m'entraîne. دونك السؤال الأول. Je souligne les mots invariables dans le texte suivant. شعيبية peint comme. شعيبية هي واحدة رسامة مغربية donc comme. D'autres respirent. Pour elle, donc pour. La vie quotidienne est tellement, donc tellement inspirante que les peintres n'éprouvent aucun besoin d'inventer des créatures imaginaires. Ces couleurs disent la vie, la nature. Il n'a jamais changé, donc n'a jamais, donc n مع jamais, donc a راه le verbe avoir, donc n ou jamais, هادو هما les mots invariables. Donc sa vie est plus facile, donc plus facile, mais حتايا elle est donc la même. Il n'aime pas, donc n ne pas. Il n'aime pas les gens secs. La couleur sèche. Elle peint les scènes de la vie quotidienne et aussi, donc aussi des situations plus abstraites, donc plus abstraites. Donc هادو هما les mots invariables اللي عندنا في هاد لو سيبور. غادي ندوزو السؤال الثاني. جو كومبليت لو طابلو افيك لي مو سويفون. دونك عندنا دي مو فيهم اللي هما فاريابل كيتصرفوا فيهم اللي انفاريابل. دونك peindre verbe donc variable, prêt invariable, joliment invariable, coulisses variable نقدروا نزيدوا ليه نحيدوا اس نخليه مفرد. jamais invariable, plus invariable, sûr. donc sûr هذه variable هي حطيتها هنا لان نقدروا نقولوا sûrement. نقدروا نقولوا sûrement donc variable. sûr هذه ديال المكان donc invariable. chanter verbe variable هي chanter. architecte donc variable نقدروا نزيدوا لها s. charmant donc نقدروا نزيدوا لها te donc charmante donc variable. il نقدروا نزيدوا لها s donc variable. car invariable ما عمرها ما تتغير donc invariable. غادي ندوزو je m'évalue. donc je complète chacune des phrases suivantes avec l'un des mots invariables mis entre parenthèses. donc بالنسبة la phrase A عندنا A. La phrase A عندنا A de et avec. donc ses amis lui demandent de leur signer les albums qu'il achète. B عندنا par ou bien sur ou bien entre. donc le joli portrait de la Joconde a été peint par Léonard de Vinci. donc Léonard de Vinci. La phrase C عندنا D plusieurs souvent. donc il a visité ce musée plusieurs fois. donc plusieurs. Deuxièmement, je complète le texte par les mots invariables qui conviennent suivants. donc عندنا aussi, pour, jusqu'à, plus, du, à. donc on va dire la tour Hassan est un minaret historique. Cet édifice devait être non seulement la plus grande mosquée mais aussi le plus grand monument religieux du monde au XIIe siècle. donc à l'origine, le minaret était bâti pour accueillir jusqu'à 40 000 personnes. Son style est un chef d'œuvre de l'art marocain traditionnel. donc voilà هادو هما لي ريبونس. اذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا ليكسيك لي مو كومبوزي. كونوا في الموعد. الى اللقاء.